Kardom lo, kardom akai Tuliram Ronghang. Nangliphan kardom lo. Nangli ningkan isi plenglet lo sitame. Ilitum rat atum akenang, nangpachun pidun sedetlo. Mate Karbi akenang pachun pidun sedetlo. Lasi nangliphan ta turu lo. Kadokave ta nangliphan turu lo. Turu nai. No election! No election, no rest! No election, no rest! No election, no rest! We want election! We want election! We want election! PGR, VGR mati election korok! PGR, VGR mati election korok! PGR, VGR mati election korok! Angtan pen angchong ya thale lo! Angtan pen angchong aphan thale lo! Angtan pen angchong aphan thale lo! We want election! We want election! We want election! Tuliram Ronghang chopaidet! Tuliram Ronghang chopaidet! Tuliram Ronghang chopaidet! Team Karbi Anglong chopaidet! Team Karbi Anglong chopaidet! Team Karbi Anglong chopaidet! No election, no rest! No election, no rest! No election, no rest! Tuliram Ronghang chopaisetpo! Tuliram Ronghang chopaisetpo! Tuliram Ronghang chopaisetpo! Team Karbi Anglong therak tha! Team Karbi Anglong therak tha! Team Karbi Anglong therak tha! Choro parpiklo, kaithor atum jongsi do pulo. Ne inut Karbi lapen Nipi achulang pensi neli kethe keding lapen labangso tomon, labangso arlok, labangso ajakong pensi, labangso rahi pensi pini kereng pu ne inut Karbi pu kapathe pensi pini dak kachingrum lapen kachetongsi pini ne chethe lapen pini ne longle apharman pini nelitum kachesong. Ne inut Karbi pusi pini kachesong pusi ning klarsap pen, ning klar-et pen ilitum non, ilitum khei chepathe, khei aphan kachinghon, halabangso ining sir-et pen ning klarsap pen Karbi aphan man kachipisi itum non khei alunjir abang mek selok tip pen ning sap-et ning klar-et pen itum khei alunjir dun bangsinang. Lasi dak adungrai kedo-an a-Karbi atum ta, mane auto kevak abang tahai, komane han kejor abang tahai, komane ok kejor abang tahai, dak adungrai kedo-an atum ta la Karbi alun, mane Karbi labangso khei alunjir, labangso alunjir keron esek abang arjapet pen, ining ke-othet pen, labangso ning klarsap pen, labangso alun nang lun pon-ik sang ilitum, to tangte cheng pon-ik nang. Rat aso. Alangli komat apune ilitum Karbi Karbak aso kachopathe chot aso. Sitame alangliphan ke pini kachiningri si chiningrilo, kechengsi chiningrilo. Kardomlo Arnam atengsi. Eviction nangpachunoi. Eviction nangpachunpinoi. La Karbi chelang chot, Karbi an chi-un chot, Karbi aphan cheber un chot kali, eviction pachunoi, nangklemnoi, Jilangso ason Karbi aphan thare chot kali. Kachiningri nangji abang kali, lapen kachingduk nangji atum ta kali. Ilitum si kachepathe chot ke. Sitame methang hijan, khei hijan, Karbi hijan pusi alangliphan kechengsi kachongduklo. Kachiningrilo. Arnam ateng Karbi atum aphan aman peng alangli ari alongsi dolo, keklem ne abanglo. Lapen anparta jongsi keklem ke pini la-an angdeng jongsi pathedet pen jongsi alangli ta klemklelang, lapen klemkle bomlang pulotangte Karbi Anglong kesoluk kesodak lapen isi atomon pi kedabi ke, halang ke badu abang puda khang un-e. Kedamtang dokote atu are sosese sosese kami. Kachesong ke ningkan isi plenglinlo. Ningkan isi kachechak ta itheve, sita keklem abang ke angse. 1 year, one promise, zero action si pini ya. Ningkan isi kachechak ta itheve, dak keklem abangke ari CEM Tuliram Ronghang kehai lapen ari asangho atum Karbi Anglong keduk kelang arat aphan chobai detlo, chobai detlo. Lalo. Lapen jasemet kachesong amei kekarthu nanglap atum abang. Hala keche kebi atum aphan abangke tharle abangke tharle le bom nang. Ta laso angbong abangke Karbi arat aphan abangke keduk kelang aphan abangke tharle bom lang. Jilangso along alanglitum menmen dam pen Karbi Anglong ajang pita Karbi Riso Nimso Rong Aje pulo arong aje apor chidok. Kelun kekan ahut, cheng kethip ahut, rong ketong ahut, dak kachepate ahut si Karbi arat aphan amephi kepapu. Lake Tuliram Ronghang kehai pen aisang. Lasi lapusonsi Karbi Anglong arat aphan cheneklo. Dak Karbi asar lamthe pachekeng le bonom ke. Laso ke rap chidur bang aso si Karbi dun puke. Asar lamthe chekeng le lo. Pini Karbi Anglong arat thurpak keche kebi aphan tharle nangji pu abangke labang klemkle. Seta Jilangso along pen tharle nangji puke inut than aning kema kali. Ta hala abang klemdet. Ante pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum komat alam lo karju ke? Ha Bihar a-government alam karju. Bihar asor alam karju, West Bengal asor alam karju. Angthek ke karju, hala pura karju longlo. Pini Karbi Anglong alam karju dodedetlo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan lapuson a-CEM, lapuson akachari atum, lapen BJP asong atum lapuson arat aphan kachenek aputhak. Pini BJP aphan kekroi arat non, kaprek kaprek asong aphan kekroi arat non, matangte song avepin rat jongjong atum an seta pini kachari anghoi along kami atum aphan abangke ilitum itum vote kepahai ke, ilitum nang nang cho, nang MP, MLA man man pu, itum kepaman si pini Rong Pangthir along, Rong Pangthir along pen Karbi arat aphan tharle nangji pu komat ningje sir abang komat. Reng sita, thi sita, itum along le dak hello, ilitum ma. Lasi non kachari bom Karbi Anglong Autonomous Council lake Bihari lapen Bengali arat lake lake angthek. Pini CEM Tuliram Ronghang ke pini ke Bihari pen Bengali aber akeng pak aber solo lake tok dak kachoklo. Karbi Anglong kiri lo. Lake angthek lang dak. Puni lebat hapon si. Hello, pini. Pipi lapen pipi. Tela. Jilangso along eviction ke la Tuliram Ronghang ke chiningde pusi. Lasi non chiningde pusi la chumri damde asok tana. La-an akachephere, la-an akachetherak. Eviction keklem jongsi la-an kaphere katherak pu tangte klemkledet non nangli. Eviction klemdam veksi neli chinine pu ta ningje hai lang. La-an akaphere, la-an katherak pu ta klemkledet non nangli. Pilo pini chekrong ahe se. Ha neliphan phatek nangdengchek pu ta alangli chini pu ke di. Anta neliphan chini ma chini ma Karbi Anglong arat chinilo lake. Lapu-an alangli arpu chen hai, hai se deke alangli le nangne le. Lasi alangli ahokpet kachepherelo. Athema PGR, VGR arlo ke eviction klem ahe detlo ke alangli. Jilangso along keklem apot ke neliphan nangchekpo, neliphan nangkitepo. Neliphan aning ketokde atum ongpikpo pu laso kachephere si pini ke neli chinipo neli lo le. Ante non chini-etlo, non chini-et aphi neli pilo klempo ke. La hello. Lasi CEM amethang kachephere apotlo lake nelitum. Tangte la non la Reliance Company pen longle kepekji pu tang atum. Alangli longle kepek. Damlo ne, solar project aphan. Ba non laso pini a-biogas ta pini kaprek kaprek a-industry a-factory dak nangkesom nangke-iji aputhak ke ilitum kipu nangji abang lahelo. Laso a-solar project aputhak ta alanglitum sorkar aphan kapachobai pensi alanglitum keklem. Athema laso alongle ke lake longle kejoi pusi pu. Thangta inghoino, thangta klem-ino apot pensi non abang ke kopine inghoi nangji pusi alanglitum lam paklangsi dak solar project nangpangji aphan kabor-i. Lasi ahokpet alam abangke laso solar project kapangni, non lahai biogas pine dak kaprek kaprek a-factory industry nangpangni pen ilitum chiri suri 18 warane alongle adang kethe kepek pen Karbi Anglong arat kopilo ale kelongji, la aling pame nanglang. Rat along pini Karbi Anglong along kethe keding atum do, kethe kere atum do. Alanglitum pen chingki chethan pame, alam rai en pame. Laso alongle atum pi sita Karbi Anglong arat si ale dopo pu alam abang alanglitum thanpiklar tha. Hang alam alum piklar le pin pen arjuje pin pen ason longle pin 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 kira abangke la kachokche. Pini Himanta Biswa Sarma ta Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong arat aphan ilitum arjunang, longle kelongji aphan pupe. Alongle peketlo, pi-etlo, non kevan lokchotlo. Lasonsi non kacheplang. Itum ke ahemphu kali mante. Aning hang aling kenangsot. Aning hang aling tharlepo lasonlo ma klempo ke. Pini rat atum ke thang alam atum ta pi-etlo ma. Lasi lapuson a-dictatorship kachepehai thor dong thor pang pang chingvai pondorde, chingvai pondorde. Lapuson sorkar dictator pusi lake. Ha North Korea, China along ason dak Karbi Anglong Autonomous Council along ason nangkacheplang abangke lake. Lo chesongletlo ta non anta pachunchedetlo. Tame klempo, election jutdet klempo. Non ke election chakloklo ke kroilo. Non chiklo jon eviction notice pipilo, hala ta kroilo. Pini angkang angdeng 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 nangchobai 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 pini ningkan isi plenglet. Non nangklemthu abangke pini Karbi ahem si pini hem patong damthu. Lasi apotsi non abang ithekdaklo pini Elwin Teron kehai ta pini CM a-advisor, CM a-chief advisor Elwin Teron kehai ta abang ningjelo pulote alanglitum atoi ni issue si pini ningjelo. Alanglitum abang ningje abangke eviction ke klem un-elo pu bisar si pini ningjelo. Gazette notification ave, lason ave pu. Lasi laso along abangke pini gazette notification ave pu same pini council pen keklem un ajakong keklem un ane klem eta pini council pen kopilo klemkledet ke. Pini PGR along pini haladak kedo tang sangrang, dam sangrang same pini PGR along ke pini Uttar Borbil along pini Karbi atum dam haihe tanglo. Pini haladak ta pini arni an ta hadak eviction keklem aphan alip chipur pela. Apotsi ilitum ke Karbi atum ke non Hemprek kehang ke jakong si kehang chot. Non Karbi atum ereng keso, ivi iphik kibunang, elongle nangkithi, ehem nangkiphri apor ke Karbi atum ke kedo joi, lapen Karbi atum isi angtong achepat dodit ke, halake Karbi atum kechokche thektik lapen Karbi atum ke kasarlang padulo. Apotsi ningkan isi plengdet si pini ningkan isi pleng-etlo pusi ningkan isi kepleng arni ahokpet ke niphai 20 si kedoji pu, ta niphai 20 arni abangke halaso arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen aphan ilitum ahin pen pinpur lo pajirji puvoiphit pusitame halaso ke Rong Aje Karbi Riso Nimso Rong Aje chaklok si itum niphai 20 arni abang padodedet. Halaso arni jongsi akehai Tuliram Ronghang jongsi klem un-e pulo tangte eviction klemji pu alam chak ke pipedet nangji. Sitame pini alanglitum abangke lam kachobai thektik lapen kachobai sarpo pusi lasi itum hok ta hok ponlo. Niphai 20 arni alanglitum ilitum alam chak nangpi abangke eviction keklemlo pu. Halaso arni masi sorkari borgamura order ke cancel lo. Pini sorkari borgamura order ke cancel asonsi hadak BLO aphan cancel nangji. Haladak PRC kepideng to nangji. Haladak voter list ingthan nangji. Haladak trading license ingthan nangji. Longle free land amukha dak 10,000 bighas bak do. Halaso longle abang ta pini haladak ta thangnat ta govt land pu government mate council longle thekdak ta nang ta council pen thangnat ta hadak kacherai thuji kacherem thu alam chepipur pelang. Apotsi nelitum ahin pen ma kachesong kapangdang thu kechenglo. Kachesong karjap thu kechenglo. Halaso karjap abangke ko-an karjap ne lake anuttin Karbi Anglong atok ano Karbi atum ta lake Karbi chepangthek pen, Karbi chechini pen, Karbi pu kachepathe pen halaso abang isi kachesong angthek masi pathe ponpo lapusi japon pu nelitum ahin pen. Karbi Anglong arat ta chinilo je. Tuliram Ronghang kejap pu la sorkar. Kedamtang ningkan isi aphrang, nelitum ke PGR, VGR kedo atum ke, ta angta me nangchongme atum aphan tharle pu pulo. Pu aphi tame pini ningkan isi parlo tame, Tuliram Ronghang alam chak ke, lam, mane thang a value ave, aman chimi ke thek. Lasi nelitum pini tame kachesong amei lo pusi pujang. Non iphrang kedamtang arni ke, Karbi Anglong atok ano manghuprong manghuprong, nangkachesong si dungjurji. Lasi nelitum aphan nangchilemri. Lasi nangpasi tu pudaklo je, kachesong abang ke non an suse, kachesong ahir tangtang thuji nelitum. Tuliram Ronghang kachari asorkar jongsi angtan me nangchongvir hapajit pubom la, Karbi apharman arjap chebom lang nelitum. Nelitum la-an suse kachesong tang, la-an suse kachesong si nelitum. chingrum thui, lasi ante. Lasi itum chinilo kadokave ta, Tuliram Ronghang kachari sorkar aphan. Karbi Anglong atum riso ejang atum ke PGR, VGR along le angta me nangchongvir atum aphan tharle nai, kopi ta kaparli. Labangso Tuliram Ronghang kachari sorkar Karbi amena a-ok avi aphansi. PGR la, Jilangso me karplungji pu nangke mantuji tangte. Latum plung iti plung tame, sitame PGR, VGR along kedo atum aphan nangtum plung paprang nai. Seta, Tuliram Ronghang kaningje ason keklem ason lake. Kadokave Karbi Anglong arat chinilo. Lake pina ke kaprek ningjepo keklem kaprek. Karbi Anglong along le ningje pipi pulo bang umi kelak election bang klemlo ke. Lake Tuliram Ronghang henlo itum pulo ke dak. Tuliram Ronghang henlo Karbi Anglong kethenei achubai sarpulo. La manghu thailo. Lake manghu dun manghu bang manghu ite le kaprek arlo ta. Karbi Anglong along kechubai sarpo kethenei ke Tuliram Ronghang. Arat atum kipu Tuliram Ronghang ke pohoi pet pensi longle chojordetpo, aphuthak nangtum chedon ni ma? Kopi ha? Tuliram Ronghang ke pohoi pet pensi longle chelardundetpo aphuthak. Pohoi pet kali, Tuliram Ronghang ni hangli klem longle ladak ke. Property kali matir ke. Karbi Anglong lake Karbi akhei do property lake. Aning kumane nino Tuliram Ronghang no madu. Aning hangli klem long ya kame kali lake. Lai kroikre madu na Karbi ra. Itum pu alam kali. Karbi Anglong arat si kroikre lake. PGR, VGR along lake ningkan isi plengdet ta eviction. Bonta me Jilangso kedo Karbi arong si eviction lasi aphuthak nangli nangpilo. Kali lasi pulo ke. Tuliram Ronghang kaparli lake. Kaparli namuni. Keklem ason, keklem ason, keklem ason, lasi itum ke pulo ke. Tuliram Ronghang ke bang serong. Aning hangli si klem thap klem phru ason. Lapen KSYC, KATSSA, lapen kaprek kaprek, thedung thedung asong. Hamphan chelang rapet pen jasemet pini labangso kachesong pon ajai me kedeng pon nangkok aphan lahelo. Kedamtang Thangthang achiklo, niphai 20 arni jasemet Team Karbi Anglong atum chopha pen, kaprek kaprek Thangthang chopha pen jasemet PGR, VGR alongle along arong pen kedo atum aphan tharle pu labangso alam chak chipidet pen aphi tame ningkan isi pleng-et aphi ta pini arni ta eviction labangso aphi nangpi pon lodet. Lasi hala abangke ilitum kipu kangtung abang lahelo lake Team Karbi Anglong atum lake Karbi akhei apharlo phi chojordetlo. Karbi akhei apharlo phi chojor atum kijuji pusi ilitum kipu kangtung. Karbi akhei asentiment aphan alangtum langplot pen lapuson keklem abang ke lake nelitum pen tangte pen pimret ponlo. Lapi kevangjilang apor sitame labangso kachesong abangke alangtum labangso alam chak kachipi ke lake lam kejoi peman da aphuthak abangke nelitum ke mentu ta hem ton ton nelitum kachesong abangke ingkon pe. Lapen pini alanglitum Team Karbi Anglong atum jasemet pini rong rong interaction pini along sitame ningje pon PGR, VGR alongle ke lake hangar alu ta ke notification ave. Seta pini nangtum theklongji, Jilangso ahavar along kedo masap o Karbi akhei, Karbi arat kedo asan chok along nangtum ke photo bang parle dekhai. Kopi apot? Lake labangso asorkar lake Karbi akhei aphan sorkar pini aklo labang ke non. Lake itum aphan ke ningduk me lake papai kelang ono ya ko council le puta. Ilitum ke hadak ke ahok atema aron atang do apor nangji kalanglo. Nelitum ta kroi peme. Tebon seta pini ningkan isi plengdet sitame PGR, VGR alongle along katharleji ke alamlo. Haladak kedo keme keche ason aphan jasemet trading license kechenglok, abari bithung alongle phelang bises pon nangthek tame theklongledetlo. Labang ke kachobai theknei mate kachobai thekthek alam ke alam aphan pirem. Lasi labangso kachesong ke lake ilitum ke ingkon ponpe, pini aphon thakthak kachesong kevangjilang apor sitame Team Karbi Anglong against abang chesong pon nangkokjilang lapusi ilitum. Non ilitum arjulonglo. Pini Team Karbi Anglong kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai. Alangli Himanta Biswa Sarma pen chelang kipu kaike angtan kejui pen kechenglok kaprek kaprek. Halahai keklem thek. Keklem pusitame Karbi akhei aphan alim bang kaprek lang pinang ikon lapu kali. Karbi Anglong alongle nangpacherai. Mane private company atum Adani Ambani atum simple asai bang atum klem thek. Seta dak long mena alongle phelang cherai kong nangji pulo abangke unset alangtum matha ponpedet abangke ilitum aphan jasemet ning joinoi a government a council pusi ilitum aphan. Non ta nangtum arjulongji pini Himanta film nangchelo Karbi Anglong pen Dima Hasao alongle aphan jasemet industrial labangso factories nangkechelo kaprek kaprek asai nangkeklemji pu ke dak dak lo ke menai pusi halahai along bang mesen Karbi Anglong alongle kachepakon alang along bang alangli mesen dutong alangli kematha ma. Pini halahai along padam pulotangte lake ilitum aphan ke kopai kelang nangne pusi itum abang. Lasi kapajorsi lapusi ningjeji, Team Karbi Anglong labangso kachobai ajutang abang nangtum ington serak non. Karbi akhei a-sentiment pen kejui labangso ajutang nangtum ington serak non. Ingtonte pusi Karbi arat chelangpet pen chingrumpet pen nangtum labangso serang hoi kangni longverji aphan nangtum nangliphan nangphan ikri. Labang ke apor pini nangphan pini nelitum khei sentiment kedo, dongme kelang kachinghon thek labangso angthek abang nangpaklang bomlo. Lapen nelitum Karbi akhei atum, khei aso atum, lapen labangso along le kelang lo mahang thekrek atum si pini bang aso reng atum kesonang, bang aso reng atum longle kelang kachidai nang, halahai ajutang nelitum mentune ta deng un-elo lapen kroi thekthelo. La final atum ning chibinon, kachesong asong japo asong japi atum pini arni an sitame lak lelang. Nelitum epran chipiji sitame longle thelai abang atum cherai cherai kom vekji. La final atum labang ke kevangjilang apor Team Karbi Anglong atum kachere mek si keme. Ante la Jilangso along eviction det pen Tuliram Ronghang ningje abang ke chinidunde arjulongle pusi pusi non aphi alangli chinide pen aphi ta malang chingmuri damde asop thang atum pilo. Jilangso ahavar aphan jasemet hadak ka-eviction jongsi arjulongle pulotangte pini Team Karbi Anglong kachari komat abang pulote. CEM Tuliram Ronghang si Team Karbi Anglong kachari mate council kachari. Alangli si konat ma kopi ma katharli nangji asai ke alangli si pinthaji. Alangli si toiji. Si alangli labangso aphuthak arjulongle chinine pu alamthe kaningje ke labang ke Karbi akhei aphan kapachobai mate kachongthui mate lake kapharlo kachojor si tamang purang ko labang ke lapen kaprek jat tadi. PGR longle Karbi Anglong akhei atum aphan, akhei alam ave haladak PGR VGR along le kedo atum aphan, haladak prapjin pen kosonsi eviction thekji ma, mate eviction poma, labangso alam aphan ponji aphan neli pakhi het pen aphan ponji aphan neli kopilo longle nangpo, longle pipo puke non prapjin pen. Ante kona longle lo kipipo, bana longle lo kipipo. Halabangso alam lasi pini ladak kedo abang ke lake PGR alongle, Kheroni PGR alongle, det kalilo lake Karbi Anglong alongle si ilitum pulotangte, alangli ke isi ason kaphiri thek, council do, ilitum council. Nelitum ningkan isi nangkesong lake Jilangso aphan nangkesong lake nangkesong. Square kilometer pen alongle ke. Lake jura. Joni ta nangne jongsi company aphan jongsi corporate atum. Hem thekup elongle, elongle phelang, hem thekup hem puta nang. Emethang hiyan pulote lake chidui perak perak. Emethang hiyan pulote chidui perak perak, eta bang aphan pulote kaphere kathera. Jilangso Karbi atum ke. Oh, haladak wildlife sanctuary angbong lo mene. Sita nanglangdam ke. Langdam itum aphan dong aprek atin nangpipo nangcherap ko la council pen tame ladak ke pen itum. Kangsam arve kedam aphan tame pulo ma osomar atum api ave ari ave hadak lapu-an kove arong ko pulo ma JCB pen rong rong petong rong rong ana hem ari lapu-an hem pen. Alam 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 nang notice le pi jat le pi sita. Jongsi Karbi Anglong Song Lun Bepang neli Wildlife Sanctuary angbong si alanglitum kedovek pulo tangte. Social media along sami dovek pulote alanglitum te lake do kali det nai ladak. Wildlife Sanctuary angbong si kopine farm ta dokok Karbi Anglong Autonomous Council aphan memorandum pipa jongsi labangso alanglitum thurnai pulote kadovek ta thurnangpo. Lapen alanglitum adak lutdet nangji apotlo pusitame kopiloma alanglitum aphan to nanglitum dodetlo lapu-an aningkan dak dodetlo, dak ke dolo lake Wildlife Sanctuary alongle. Lasi nanglitum along kaprek nangtum chetere lapen kelang kelang ani. Ilitum la-an pusi armu ke-ong pen koson si ketingrum pen ilitum labangso asai kepachun pon sima. Kapachun pen kapachun pon sima. Alangli aphan chehang pon.